Oh, okay, hi. Samson Hanse, neli lapi pasi mask chikophet lo ho. Mo ke ne ke Hamren lapen ke Diphu, Koilamati, Chokihola, Sarihajan, lahai lo abang ver. Mo ke nang bang thekthek dera, chelang chelang ra, mo ke nang thengkok kok nang pusi la ne raje paklang hai detlo. Athe nang phere. To, tangte nangtum komat aphansi full support lo, Samson Hanse aphansi nangtum full support ma, ma tangte Jevis Teron aphansi nangtum full support sa. Laso alamthe abang neliphan comment section along nang pachini iktha lapen. Oh, vanglelo, kadokave aphanta. Pini vangbor-i vangbor ama nangle chelo, lasi nangle cheda theke tove ne Samson Hanse a-video bell icon nangkling pu amat langle ta un-edetlo, lang nangkoklo. Athe Samson Hanse netum apilo, Dreams Karbi anpar ke Jevis Teron Sadguru latum aphan inut inut aphan reply pi pusi arjulonglo, sitame Dreams Karbi ke neli mar henlo. Lasi kopi alamthe tong alang nang reply pon-e labang ke mo nangtum hala Samson Hanse em kare em pilo ka re upload si itum theklongpo, lasi la upload si itum chonghong ding nang, comment tong alang albuji ne itum chinine, lapasi alangphan inghong ding nang. Lasi kopi apot ma lapen koson apotsi Jevis Teron lapen Samson Hanse la-an set kachelang selet ma lake neta chininedetlo, athe lasi arju nangkoklo. Lasi nangtum kecheng pen atum chelang selet alam do te dak comment along nephan nang pachini tha. Lapen ke nangtum aphrangsi Jevis Teron lapen Samson Hanse along nangtum a-comments tame do, nangtum Jevis Teron a-comments tame ne nangpaklangpo lapen Samson Hanse comments tame ne nangpaklangpo. To lasi kechengsi ke la Samson Hanse comments langtha. Adunthu ke la Jevis Teron a-comments ta langtha. Lasi nangtum kolo aphansi nangtum full support lo, Jevis Teron aphan ma, ma tangte Samson aphansi nangtum support ma, labang nephan comments along pachini tha. Lapen ke alang tove em alang video upload si ne ta langlo, alang netum aphan pulo bang phothrok la Karbi chorok akai puta. Lata ne non si amen karjong lang sitame hala aphan ta alang ke reply pi pubon. Lasi apotsi Sadguru lapen neliphan Dreams Karbi anpar ke Jevis Teron kiri lahai tema alang inut inut aphan reply pipo, lasi kopi apot ma. Lasi ne nangtum aphan nangthanlo lapen ne ke video ke lale ne ke kevanji pu kali mate kemang kali dei. Sitame nangtum social media along hala sa jongsi ne nangpidun nangkoklo lapen video sitame last lo, first lo, la pini laso video kevanji ke, lason a-video ke. Lasi next pen apara ke 20 ma 25 lo men ke nangtum kaprek a-video si nangtum thekpon longpo, lathe lake nanglitum aphan pisi kachelang un-e lo pusi ne nangkarju dei. Mane Jevis Teron lapen Samson Hanse ke non het pen kalilo kachelang selet, ini pudamte hopta ta dothupo, athe latum ke hala Jevis Teron mabda lamthe karju amen pen pulo, anke hala Samson Teron ta kopilo ne, lason lason si latum chelang seletlo. Lasi nangtum chelang selet pen lote nangtum ke kaprek a-vlog ke nangtum theklongledetlo, mane na kaprek a-vlog nanglang tung angta nangtum aphan ke avedetlo. Athe lapen nangtum la pupu si nangtum lam chedan aret, lasi kopi athema bela si nephan comment korte ingjir atum sitame kachinidun do pute dak comment section along nephan nangpachini tha, kopi apotsi latum kachelang un-e ma mate kachelang selet ma. Anpar ke isi nangkarju thulo, lata isi question lo, lasi nangtum Jevis Hanse aphansi full support ma, ma tangte Samson Hanse aphansi nangtum full support ma, lake nanglitum nephan nangpachini tha comment section along. Lapen Samson Hanse nangli sitame kachelar ke kenangsot lo, athe nangli aphan comment section along check damlo pulo tangte comment section along ke nangphan ke a-good pu comments ke avelo. Athe nangphan ke kaita akehingno comments si nangphan nangpidunlo. Athe kopi pulo ne lake nangli si chechinilo. Lapen ke hala Jevis Teron aphan abang ke kopilo tangte comments ke hala aphan ke mesen san lapen full support alangphan do. Sitame nang comments along nangcherang nangmo handak alangphan ke public mate rat atum nangphan pilo. Samson Hanse along subscribe kedo atum an nangphan unsubscribe damlo pu. Unsubscribe pulo tangte lake isi kheno alam lo, athe in itum nang punon ne punon mate kaprek punon ta YouTube keklem ke itum ke support ke kenangsot. Dei, one subscribe, two subscribe, la-an kali lake pan ne subscribe si itum kenangji, lasi nangtum itum along rat ajakong mate rat a-support ave pulo tangte itum ke kopilo. Lasi nangli chelar non Samson Hanse, athe nangli lapu nangtum charju seroi, ekdom chethan seroi pute nangtum ke lake lam jut un-elo. Lapen Jevis Teron sitame tove ne langlo, tove alang pulo non reply dundelo puta un-edet sitame non last lo pusi alang sitame nangphan nang reply po pulo. Lasi alangphan sitame nangtum kaprek kaprek a-vlog paklang non ante nangtum ke chemesen non lapen kaison non lapen yang chunning thulo, lason nang roast det ke nephan nangdiya non lapen neli sitame diya chang thulo lapen neli kaprek next pen ke kaprek a-video si ne nanglitum aphan nangvan thupo lapen subscribe kri atum an sitame neliphan subscribe tha, lasi nanglitum aphan chuning rilo.